Drag you. I dey wonder whether na the same Andrew wey I know dem dey drag. I just tell your mama o, see me o. Why no dey drag you? Wetin you dey shout na? Somebody say he take his star. Somebody say he take his star. Na him dey make him dey behave like this. Na say make he no go palace. Na police na him wan come see the something. Make he go swear. But you need to clear your name and move on. No, you are way far beyond. I'm way far beyond them. Mama, don pass them. Don pass. Who don good, who don pass you, don pass you. You make your you need to swear too. If na you na he do am, make you run mad for palace. Na very easy thing. I just tire. I talk say this thing. I don't trust anybody, pa. I don't trust anybody. I don't believe anybody. Make dem go palace. Yeah, daddy, daddy, this thing, daddy, Zue. You see the reason why I talk am say we dey not go palace. You know say Agbuna Yena Ewe Alu. If you don reach palace, na, first of all, what if they change the matter for your head for palace? Before. You dey get me? So different different things, things wey be say dem not supposed to talk, wey be say people not supposed to know about their personal life. Yes, go come out. You dey feel me? Okay, I been a person say normally. I think palace is just a place you go and joke about it. No, now you need to settle down and think about this thing. Okay, I no go put yourself for. You know, no going back. Oh, if your mind is clear, just keep doing your things. Just keep doing your things. I no go lie anything. I no go lie anything. But they know when you take start content creation. They know when you take start content creation. They know when you take start. Mama, they dey crazy. They know when you take start. They dey crazy. People wey know your history supposed to understand where you are coming from. They do skit together that time for Full Upper. Na me first monetize. Na me sit there say when I see them for Olegun, they ras. He say wetin I come do? I dey wait for my car so we wan shoot. Chipoi. Na me my. You for tell them your story how you take start now. Whether they don start that. I don monetize Facebook o. I wan dey shoot 3 3 minutes video now. That is 2023. Now he come say, okay, make you join me dey act now. This one wey dey talk say na me come dey meet am. God go punish you for that word wey you talk. Una, all of una now, we no come, no come dey talk truth and we come dey lie again for the matter. So you get me so. Me never know the main key points now about the main problem now. You get me so. See, na wetin they do, na dey worry them so. Na wetin they do. I no dey go anybody. Okay, but you sure say everything you. I big pass Enogie. Forget say they do saga. I big pass am. I big pass Enogie. Forget say they do saga. I no fit go a plan. No dey talk this one. Na life e dey. No dey talk this one. I big pass am. No dey talk about this one. Na life e dey. No dey talk this one. Just leave all those big pass. Leave all those. Nobody dey feed anybody o. Nobody dey feed anybody. If you wan follow me talk, normal level na. Make come my platform. Asolo, Asolo, e don do, e don do, e get why e don do. Asolo, relax. You relax the matter. I first see your hand clean. Ma go Enogie, ma go Enogie platform. Come go dey explain myself. Say, see wetin happen. Who don, I big pass am. E big for your own way, I big for my own way. 100. Oga, nobody dey feed anybody. Who wan follow me talk? Come my platform, come talk. Na Oba all of us dey bow down for. All of us dey bow down for Oba. Go palace, go explain. If you're ready to swear, go there. You swear, you bring everybody name. Send letter, they will send letter give all of them. Which one dey play like omomo? So it's just like I dey here now. Somebody say I use my friend take do so. I no do am. Oga, no be this. Una dey TikTok, eh? I go do offline, eh? I go polo, I go polo your family. No be say na Jama, that one wey dem talk say he use the ear take do something. Those one are just normal, normal talk. All those one are just. But e no make sense. E dey kill man. E dey kill man. This matter never reach to go palace. I no dey support Oga. I no dey support Oga. They carry you. They carry you. I no dey support anybody. Oga Egbe fit do this thing tomorrow. If I find out Oga Egbe do am, I no go surprise, bro. This matter never reach to go palace. Wetin I go do for palace? I no go surprise. Wetin I go do for palace? But make you just say the real step. Na yeye matter na una dey do. Wetin I go do for palace? This matter never reach to go palace. I hear that for the interview wey dey do. He say, listen to me. I hear that for the interview. Una dey respect palace. He say when talkative mama, talkative wan carry am go native doctor house. Say as he start motor, engine knock. Engine knock. You no fit go repair your motor. You come set another person motor. They come carry you go juju man house. You come go do. They never take go. Baba wa ya fio boy, wa kinu wa fio boy. Bi ka gere gere ya fio boy bo. Mesa no we bo ya fio boy bo. E bo lo. Una get at it. G, they carry native doctor, they call your own house. Your house where you dey sleep. They carry native doctor, they call your house. Na they carry pot go dey pour for outside. You small boy, they carry pot. Boy enter inside the matter. You never carry pot. You never carry pot for net. Koro koro afternoon. Koro koro afternoon. For this matter, so, for this matter, the matter long. The matter long. This matter long. But this matter never reach. E never reach to enter palace. Na wetin dem do that dey worry them. Maybe wetin dem never reach to enter palace. So una dey hear the matter so, una dey hear am for the internet lifestyle so. Many things dey inside, many things dey. Odo See, many, many, I no talk say Presta do bad thing o, but Oga, so na here, a passion na here now, say everybody dey do the juju. Na who e affect, na him dey talk. See, everybody do the juju. See, Okagbe, you sef do the juju. All of una do the juju. I no do juju. I no do All of una do juju. Okagbe still do juju. I no do juju, baba. I no dey there wey dem do juju. We no dey the same house. He say the money wey dem take. If you know where Andrew for dey come, you for know say no be juju be all this kind thing. But other people na juju dey do wey dey take become content creator. But everything. But then you say they carry pot. See, movie train. Listen to me. Wetin I see for here, see. Other people na everything dey for he must always get kele. They go fight. See, they go fight who they no suppose fight. Na e backfire. Lord, make I just tell you something. I no wan talk one thing. Come outside for here, 'cause na live streaming I dey. Juju or no juju, eh? Eh? Anything wey you do, you know say e don backfire you. I no dey talk about before I go change am for internet o. Juju or no juju, you can know say some of you na dey record am. Juju or no juju, anything you know say you get, go solve am by yourself. No go put am for person head. Go so go deep about the matter. Go check am. For your own sense, say, okay, I no talk say e backfire or e no backfire, but go check yourself well before you dey put am for person head. Movie train, movie train, make I tell you, movie train, make I tell you truth. If something do me now, I don't know about you. If something do me or you now, na our family na e go come out dey talk. Something don do me. You no see profile picture. You no see Thank you, bros. You no see the thing for me. Make I tell you things. This guy na him family. I never see the video of his family, brother and sister say na his friend no be our family. Everybody dey talk for internet. Something don do me, blood. Let me say, calm me down. He say, I solo. What una dey do so na small one. Movie, listen to me. Movie train, listen to me. I dey watch am for the interview yourself. You dey say the guy carry native doctor come their house. After he don go native doctor house, so the same native doctor so come still come their house, come come their parlour. They come put money for ground. They come do wetin they dey do. He say guy no fit dey do juju na, make he go sleep. He come dey the parlour. After he don do everything finish, the pot wey they do the juju, they come give him, make he go put am for junction. He say, ah, he come say, wetin dey happen? Then the money wey they do the juju wey they put for ground, they come still carry am, they come still give am. He say na that place they wan begin swap the destiny. Our talent. Then you see, na him family suppose waka for am. Everybody dey come enter dey shout, "Different, different, different." Wetin do him family? Wetin una talk? Omo, who say small pikin dey, who small pikin dey follow talk? Baba, wàá jáwé, wàá jáwé sùn ọba. Who here? No, my sọra sùn ọba, my sọra wo sùn ọba. Baba, you go go no. You know wetin you talk about me? You know wetin you like to talk about me? He say me send am debt. He say me I get spiritual problem before. Baba, me man na spiritual problem. I never carry person wey go anywhere before. You say me carry, you carry me. Na those one, na those one so na one call, na one call list for Oba Palace. Bro, you go come. Ayo tire o, ayo tire. Men are not the come Oba Palace here again. You do other video. You say na so. Never reach like that. Na so me. You know wetin they don tell me? We say I sit down for here, so say, let me do people. Listen to me, listen to me. Na so I do other video again. He say na so they carry my face. Say na the other guy dey carry my face, come take dey meet am. Na he come even dey tell the guy say he be no dey fight me again o. Why I come still dey appear? Which means you don dey carry my name dey go places before. You don dey carry my name dey go places before. Who be small pikin? 1.5 million. Na matter deep well well. Na between una sef, Baba. Ọjà wo sùn ọba do vebo. 1.5 million. Okay. Na I dey donate for am. That one, they give am money, na money for case they give am, so no problem. For case, why ìyàwó sùn ọba? I no follow them o. I no follow them go anywhere o. Asulu, Asulu, my tell you something. Asulu, you dey hear me? You no go dey stay together. Ìyàwó sùn ọba. You dey hear me? See, my tell you something, blood. You know me, I beg. You all use boy for this matter. You dey get me? Because even me say me, I take off myself. I'm not gonna see, ah, entertain, entertain. Ah, you no shout. All of them, una be family now. You dey feel me so, una be blood, una be blood. So all these things now, based on that thing now, first of all, now, when we new start, when money never dey come, now we for be family o. But when money come dey come, we no come be family again o. No, normal level, even normal friendship, anything money matter, you know as things dey do, they come thief for person. The way they kick door dey open, that's why they kick me comot. You guys that one, you no go reason am na life, anything fit happen. Wala oof. But bro, bro, see am, talk am, see, brother. Relax, brother. See am, just, see am, just come out. As you don come out, I like as you dey come on live now, dey clear your part, dey clear their part. You get me? That Oba Palace, so me, I no side am o. Because Oba na big one. I get babe for France. Abeg, if you dey date me for France, wey I no know, please let me know. Abeg, I dey go beg una. How person, I go get girlfriend for France, I go dey suffer. See where I dey stay. No, no, I go dey suffer. You dey whine. Abeg, if you dey date me, you dey post am online say I be your boyfriend. You dey France, please let me know. Make I know. Wala, because I don't know where person go get girlfriend for France. Don't say I don't. Egbu wa gwo ma mo na baba iye. Iye we make girlfriend with France. Asulu. Afaga. You call Presta. Call her. I call her like, you call her like on Sunday. Okay, una two talk on a package where. We no talk. You no even pick my call. You no dey pick person call. You no pick your call. Make I still call am sef, sha. Bro. I just want to call am. Mama, mommy, if you make it, now wetin I dey hear for the last week now? They say me dey sukma, dey cry, say I dey sukma, my girlfriend dey France. I don't know why they date for France. I beg. All those one, see, may I tell you one thing, blood. All those stuff wey, all those stuff wey, I no wan come dey talk about. All those stuff wey, na just dey make the last week dey boost. We don, all those one, no. Wetin concern babe, concern matter, all those one, now I dey talk so now. All those one na just small, small. Especially now, na your purpose one, one just dey do am o. Ah, but the thing shock me. But if una no dey work, no be all this one house because they talk say your babe dey France. Wetin, who know say your babe dey France? Who talk am sef? Which kind package? Na for the no get last wey they go now. Baba, I go settle myself. No, I leave all those things. That's why I say no be like movie. And na truth I dey talk so now. Especially na one day the matter dey go long. Na talk about France, talk about babe. Na so I watch one wey Okotu, the way this guy talk. He post MC, I say na MC Wole say he interview Okoto, that talkative. He come dey talk say they break his girlfriend. Ah, from maybe say na even spiritual something. Now you get the type girlfriend matter. The thing you come dey confuse person. No come know which one come dey for inside again. Take girlfriend break here. Family made FM. You dey feel me so? That kind thing. All this thing, all this thing they must be. Oh. If I hear a CBT, Abeg, abeg, I like that guy. I like, you know why I like that boy? See videos. Destiny changer. Movie change. Movie change. Nobody is coming again. I bless you all. God bless you. Movie change. Inside last week, eh? Una settle na blood. Alpha Amara, if inside last week, I write to Okaigbe say, Alpha, go see this guy for house. No ma, forget all this thing, to go see this guy. Okaigbe tell me say he go. You talk, it's your guy. Forget say he go. Okaigbe go. Even when he reach there, he write am say Okaigbe don reach there. Alpha, Alpha, Okaigbe tell me say he dey knock o, he never open o. He go. Na me write am say, Alpha, see, go see this guy. Anything you dey go that guy go dey do, na dey do video. You dey hear me so? Do video dey go. What I wan go do again for your house? What I wan go do again for your house? Me dey say na me you go now. All this one na too much talk. Do video. Anywhere you wan go, na just dey do video. Say you dey go your house. Do everything dey see evidence. Alpha na your guy. Alpha na your guy. Follow my package. I no fit go. Baba, I no get guy o. Like this o. You feel like you get guy go. No, see. Guy, no try am o. Benin say don dey use way. See, if you go your house now like this, if you go your house like this, dem feel say maybe you get wetin you wan come plan for there, or get wetin you wan come get wetin you wan plan, guy. You come for peace. No, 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 be like, no be like. This matter never reach like this. This matter never reach like this. That time when I say make go, as this matter be so, make anything wey you take, anything wey you see, you take am, guy. If you no be like sha. Na just that. Okay, if you no think go happen, if you wan go, you go with some men now, like your people. I no dey go with your people. Make I say you come beat am for us. No, no, I just wan go beat am. You wan go make peace, you wan go beat am. No, no, go. Na all this one people say they dey do. If not do online, I also see, e still different from offline. Oh, offline. Thank you. You see this guy, this diamond say make family call. Now, where family? Family your mood. If na content, partner, you are fit cash. They go beat you. Yeah, gbalo, where my brother? If I find out say na content, your family no talk, everybody your mood. If all this thing na content, eh? If all this thing na content. Alpha, I dey hear you. Good afternoon, abi good morning for una side. Alpha. When this matter first just dey come up, e don tey. You understand? Since everybody lock up, but e come be like say e come too much. Na the poor boy come cry come outside. But when I listen to two, especially two video, especially two word na come outside inside. As the Okaigbe, he make sure say he clear that one name first of all. When I tell listen, then I come write Okaigbe for a message. I say, you sense so this matter e no concern you because na him don use take settle last, and na wetin dey happen now so. He say he hear because you know why? Social media go push you to many things. Say, go, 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 go. As long say you call her, he no answer, you no get right to take go him house. Even though they say go concern, but make those things go your chest because you know why I talk am. Okay. They say if something dey do you, you know where from dey come. The thing don already don happen, don happen. Wetin that guy need now, as he dey do him own underground work for him to take heal, where him mind, he fit by himself still talk that particular word which Otaigbe no dey for that picture. He should go and apologize. Then that one go come free am from him heart because dem no know wetin dem do person. You know say no be everybody wey wear cloth, na you think say e dey okay o. You understand? Some you fit match me now, I no take am something. But some people you match am, that match wey you match am, you go take am to somewhere else so that make dem no blame me. The guy, he know wetin dey sup. Just that the little bit of him, he dey try like this guy suppose to reach am, this guy suppose to, you understand? But this one clear himself because he no want wahala. He no talk him own problem come outside. But how we know before say dem pursue am comot for house or dem dey stay together. No, he talk him own part. That's why I feel say use sense. If na at the end or use it take settle. Na wetin dey go on now so. Before they use me settle. That one, I no listen wetin he talk finish. But for me, Kí máa sọ bá yóò fi swear. You get me this swear. You dey talk. You get me. No worry. Asolo, leave all those ones. You dey talk. You go know. When I hear bed, we are the Amosuoba. You get so settle everything. Guy, all the one Amosuoba guy. Daddy Ziri. How far na, my sister? Asolo, your matter, abeg, abeg. See, if you read this matter, this matter no concern Okaigbe. Now they talk so, talk to am outside this matter. If they dey talk, no say anything. I don't want to talk about the matter. You need to clear yourself out. I tell you that they no talk good. No, see, social media go make you talk wetin you no suppose to talk. That is it. Talk to your friend outside social media. That's my own. Na bye bye. Okaigbe. Oya wese. Okaigbe. Eh? No talk for this matter again. No talk this matter again. Anybody reach out to you, say na so you wan, na him be savior, no answer am. If dem wan talk this matter, when na we are palace. Yes. You know say that is you. You know say if you no dey talk like that, they'll continue to say call your name. And him na him no fit dey without him no talk. No, no, no. Because he dey anxious about to see something. No, he gets to talk. Life go dey enter here. You get me? So because you know why, the more this guy dey talk, the more this guy dey talk, the more dem dey drag this guy. Na wetin I always see for here since. See, may I tell you something? I, you know say since when I come, he go that guy house. When he dey there, he write me say, "Daddy Zuri, I dey the house now." See, no, see, Daddy Zuri. I tell am to just relax this morning. I sing, I dey sing, I dey play music, we dey enjoy for here. Na dem go bring their talk come here. I bin no talk about this matter. So una rest. As I dey play music since, I no like am. I no dey enjoy the music. I dey play music, I dey enjoy the music now. Una come dey see the big matter dey come here. Anybody wey wan talk the matter, go to Enogie platform and talk about it and fuck out of here. What's wrong with again? You know, I no fit deal with all these kind of people now. But you know say this talk wey you dey talk so, Asolo swear, e dey escalate the matter dey more. I no fit talk, I no fit follow those people dey waka again or anything. Okay, but no use vexation take. But you dey talk all this one. No, I no fit dey. You still dey vex. No, I no dey vex. We no fit come back. Make people dey, as we dey do our things since then, as we dey do our things since then, e no good. Maybe e don feel some more. This guy no dey come up again by himself o. You come dey vex. Ah, this one go yo. Ogunbowa go yo. I know wetin dey vex. I know wetin dey vex. See, okay, that one wey people dey talk say money is the root of all evil. We no go understand. We fit say that when money does so. See, money dey cause many things, but this time, the time when I tell you, na say dey do am. Na follow for use na sense be this. no get blood o. Your own na your own. They get separate. See, fight wey we don fight for am. Fight wey we don fight for am. That guy don fight am for me. The reason why we comot for Opa, he no talk am o. He dey talk say, I come meet am for house, say, he just say, "No fit leave me that one." Now we go for house. You are fucking stupid for that one. Kagbe, na matter wey happen before, na see. Okay, but na matter wey happen before. You know how many collect for police station because of your matter? You know how many police arrest us because of you? Okagbe, lock up for that. All those matter don pass. Okagbe, all those matter don pass. All those matter don pass. You go do am follow person. See, people go come online come dey tell you say. Mo forget about the matter. See, make dem go die. Yes, see. Okagbe, people go come online come dey tell you say this person na bad person. This person na this one. This person na this one. You na bad person. See, wetin your guy na your guy. Find way take reach your guy. No be my guy, I no get guy. Even though na two no dey, even though na two I dey tell you, 100, find way take reach your guy. Baba, no, I no need anybody. I no dey quarrel with anybody. Even though I no dey quarrel. Eh, no need. What you gonna talk for now? More dey. Make this matter comot for internet. See. Find way take reach am. Una kill the matter. Make this matter comot. Daddy Zure, listen to me. Listen to me, Daddy Zure. See, we no be guy as for now. You know me say if we see for street, ah, hello, hello. It's okay. That one, I like that one. E good like that. Everybody dey your day. We no, I no want to. Okay, if you sit down for okay, you know say this internet. See, okay, internet fit make. See, okay, internet fit make you. Internet fit break you. Na wetin you no know. Baba, the way I dey go so, eh? I get my friends. I no even want to follow the waka. Sense. Okay, but the way I dey go so, some people go make am, some people go lose. Some people go make am, some people go lose. So for now, calm down. Daddy Zure, you can't always win every time. It's part of life. Sometimes that you go win, sometimes that you go lose. It's part of life. So as e be, I like as everybody go, as everybody go their own. Internet. Muna settle am off internet. Wait now, as everybody get their own system, when they no dey see me for the content, una ask anything, una go ask them this same question. Say, "How far, una guy? Where this person?" Because na feel say no dey important. Now why anybody happen to una now? Una come dey come here. Say dey talk. I no carry anybody Facebook, Slim Daddy. If they say I carry Facebook, no problem. My YouTube, all of us create, dey with them. Have I ever asked them, say, "How far, where my YouTube?" So make dem know that one. Okay, okay, no use, see, no use our body to dey scratch you, to scratch am. Sometimes na Baba, I dey hear you. I big fella. Okagbe, shey you know me for this entertainment for Benin? I know you now. Eh? Walk alone. Don't read you. I dey tell you. Listen to me. I tell someone, just no favor me. Listen to me. I lose now. I do group, I lose. Just listen to me. I fit go dey meet them. Na two things. Which kind talk you go? Okagbe, Okagbe, na two things dey, na two person dey see. We have content creator, we have concept creator. Concept creator never dies. Na content creator dey die. I don tire for you. I look you. You no fit back up with your guy. Make I explain to you. Make I explain to you. You are a concept creator. The rest of that crew, they are content creator. That's why you fit survive when you break out. You can turn stone to any other thing. You remember when you dey edit your, when you shoot your skit, when you call person, I no wan mention name, make call editor, you go dey play upside down. But you learn it because you have the concept. You no be the editor skit by yourself now. Ah, are you getting now? A concept creator cannot die. A content creator dey die. My brother, I wan advise you. Wetin I take advise am say, wetin I take dey today. My Facebook channel wey dey give me money, nobody know am. I get three, nobody know am. I no use my name. Na something reach there. Na me first to monetize for YouTube channel. Ask anybody. Na me be Igodo TV. The thing I don benefit for YouTube channel, no other channel don benefit from Benin. I get many concepts for inside that YouTube channel wey I take dey chop money. So my brother, wetin I wan tell you, this matter, if people dey ginger you now, to go there, go there, the matter go dey rise, they no go rest. Just no talk about am again. I no wan talk about am. Are you getting me now? No give anybody publicity again. If they like, make they talk. But make they come meet you for Benin. If you feel say you big, are you getting me now? Na we dey on ground. Na we dey on ground. Na we dey on ground. You be your guy for your side, I be your guy for my side. No dey talk rest with. Ogun dey kill anybody wey wan come talk say how far come my platform. You get platform, you mad. As you big, na so I big. Agree to world general. You dey hear me, bro? I dey hear you. Now good afternoon. You see this matter wey dey go on so, eh? From the beginning, I like your style, the way you take lock up. You understand? The way you take calm down. This matter generally not supposed to concern you. You see all this ginger wey dem dey ginger you so, guy. Eh? They wan use am take spoil that your this thing. They dey say all this saga dey make person name come up. No, some saga dey drag person name go down. You understand me? There are some times wey you go take bring your own matter come. You lock up for so many